Аван-и, хаклӑ куракансем! Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ. Сирӗн ӑшӑ та ҫепӗҫ, чуна хумхантаракан, чӗрене тыткӑнлакан ҫырусемпе паллаштарма хавас эпир. Сар хӗвелӗ ҫуттине курма пултарнишӗн, кӗмӗл саслӑ кайӑк юррине илтнишӗн, тӑнӑҫ пурнӑҫпа пурӑннишӗн, хамӑр паттӑрсемпе мухтанма пултарнишӗн хӗпӗртетпӗр эпир. Паллах, паттӑрсен ячӗсене эпир асӑнса каласа та пӗтерес ҫук. Ҫавӑнпа та паянхи кун пире куракансене, ҫак вӑрҫӑ ахрӑмне лекнисене пӗтӗмӗшле ҫывхарса килекен Ҫӗнтерӳ кунӗ ячӗпе саламлатпӑр. Тӑнӑҫ пурнӑҫ парнеленисен, усал вӑрҫа пӗтерме пултарнисен, хӑйсен пурнӑҫне шеллеменнисен умӗнче пуҫ таятпӑр. Ҫак кунсенче ҫуралнӑ кун кӗрекене пуҫтарӑнакансене, ҫак кунсенче ҫуралнӑ кун кӗтсе илекенсене, уяв кӗрекене тӑванӗсене йыхӑракансене те саламлама питӗ кӑмӑллӑ. Ҫывӑх ҫын чун ӑшши, атте ӑшши, хӗвел ӑшши, чун ӑшши парнелекен ӗҫри телей тупнӑ ҫыннӑмӑра Вӑрмар районӗнчи Кӗтеснер ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ, ҫак кунсенче 60 ҫулхи сумлӑ кӗрекене ларакан хисеплӗ те хаклӑ ҫынна, мӑшӑра, аттене, кукаҫине Иван Георгиевич Васильева юбилей ячӗпе саламлатпӑр. Тӳпере сар хӗвел ҫепӗҫҫӗн ҫупӑрласа савӑнтарать пулсассӑн, ҫӗр ҫинче Иван Георгиевич хӗвел евӗр пирӗн чунсене ӑшӑтать, кирек хӑҫан та ырӑ канашпа пулӑшать. Вӑрмар районӗнчи тӗп больницӑра водитель пулса тӑрӑшать. Унсӑр пуҫне кӑмака купалама ӑста вӑл. Алли ылтӑн унӑн. Пур ӗҫе те тӗплӗ пурнӑҫлаканскер мӑшӑрне хисеплет, ачисене юратать, мӑнукӗсемпе савӑнать. Малашне те чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр пурӑнмалла пултӑрччӗ санӑн хаклӑ ҫыннӑмӑр. Ҫак паллӑ кун ячӗпе саламласа мӗнпур ыррине сунатпӑр. Ырӑ кӑмӑлу, чун ӑшши, вӑй-хӑват нихӑҫан та ан иксӗлччӗр. Сывлӑху ан хавшатӑр, малалла та ҫирӗп утӑмсемпе утӑмламалла пултӑр. Надежда мӑшӑрупа килӗштерсе ҫемье вучахне упраса пурӑнӑр. Светлана хӗрӗпе, кӗрӗвӗпе, Константин ывӑлупа, Иларийпа Мария мӑнукӗсемпе киленсе пурӑн. Юратнӑ ҫыннӑмӑр Иван Георгиевич 60 ҫулхи сумлӑ юбилей ячӗпе саламласа пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗпе хастаррӑн та мал ӗмӗтлӗн утма ҫирӗп сывлӑх, таса вӑй-хал, иксӗлми телей сунатпӑр. Чунтан саламласа юрӑ саламӗ йышӑнса илсен пиртен, хаклӑ мӑшӑрӑнтан, ачусенчен, кӗрӗвӗнтен, мӑнукусенчен тархасшӑн эпир сана юрататпӑр. Ытарайми эсир пурте паян. Парсамӑр ирӗк юрӑ пуҫлама. Хисеплесе сире чунтан-вартан Ҫӗре ҫити таятӑп пуҫӑма. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче Хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юра шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче Пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Ӑшпиллӗхпе илемлӗ ҫут тӗнче. Эппин пӗрне-пӗри телей сунар. Хӗвеллӗ ҫӳл тӳпемӗр айӗнче пӗр йӑвари пек лайӑх пурӑнар. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юра шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юра шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Ҫӳлтен ҫӳле ҫӗклер ҫӗршыв ятне. Вӑл пирӗншӗн тӑван килпе танах. Ыр тӗслӗх кӑтартса ыттисене. Пӗр сумлӑ ӗҫ тӑвар кашни кунах. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫан ҫепӗҫ юрӑ шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлта. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫан ҫепӗҫ юрӑ шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Мӗнле телей вӑл, кӑлкан ҫӳҫлӗ кукамай пурри, куштӑрканӑ аллӑ ҫывӑх ҫын юнашар пурри. Телей ҫинчен тӗрлӗрен калаҫҫӗ. Нумайӑшӗ телей вӑл пуянлӑхра тесе шутлать. Ҫыннӑн мӗнпур телейӗ ҫирӗп сывлӑхра, ҫывӑх ҫынсем юнашар пулнинче. Эпир те хамӑра телейлӗ тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн тесен пирӗн ҫумра юратнӑ анне, асанне, кукамай пур. Патӑрьел районӗнчи Ульяновка ялӗнче пурӑнакан Раиса Александровна Прокопьевна саламлама сӑлтавӗ пысӑк. Вӑл ҫу уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче 75 ҫул тутарчӗ. Ачаран ӗҫре пиҫӗхнӗскер Григорий Иванович Прокопьева качча тухнӑ. Вӗсем Казахстанра ҫемье ҫавӑрнӑ. Каярах яла таврӑнса харпӑр хай хуҫалӑх йӗркеленӗ. 30 ҫулта мӑшӑрсӑр тӑватӑ тӗпренчӗкпе тӑрса юлнӑскере пурнӑҫра ҫӑмӑл пулман. Пысӑк йывӑрлӑхра пулсан та пуҫ усман Раиса Александровна. Виҫӗ ывӑлӗпе хӗрне ура ҫине тӑратас тесе ырми-канми вӑй хунӑ. Яланах колхозра тӑрӑшнӑ, хуҫалӑх тытса тӑнӑ. Халӗ те ачисемпе мӑнукӗсене пулӑшать, выльӑх-чӗрлӗх те усрать, пахча ҫимӗҫ те ӳстерет, пушӑ лармасть. Хаклӑ аннеҫӗм, телейлӗ те вӑрӑм кун-ҫулпа пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, татулӑхпа килӗшӳлӗх сунатпӑр. Ӗмӗр тӑршшӗпех тӑван кил-тӗпелне юрату ӑшӑтса тӑтӑр, чӗререн саламласа, ӑшшӑн каласа виҫӗ ывӑлпа хӗрӳ, ҫичӗ мӑнукупа кӗҫӗн мӑнуку, икӗ кинӗпе пӗр кӗрӗвӳ тархасшӑн йышӑнса илсен пиртен юрӑ саламӗ. Хут купӑса тытами, кун-ҫул юрри пуҫлами, мӗне пур тӑванӑм тӑтӑр савӑнса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли виҫе тата тутларах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Вӑй картине тухари, юрла-юрла ташлари, чӗресенче хӗмлентӗр вут-кӑвай. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫе тата тутларах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫе тата тутларах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Тӑван тӑвана савсассӑн пӗрне пӗри ыр сунсан пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Куславкка хулинче пурӑнакан пултаруллӑ та маттур, сӑпайлӑ та ӗҫчен пикен Екатерина Андрееван ҫак кунсенче савӑк та телейлӗ ҫуралнӑ кун. Хӗвел пилленӗ кун ячӗпе Екатеринӑна амӑшӗ Надежда тата тус-юлташӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем чун-чӗререн ӑшшӑн-ӑшшӑн саламлаҫҫӗ. Хаклӑ Катюша, эпир сана юрататпӑр, хисеплетпӗр, чӗререн ыр сунатпӑр. Аллусем ылтӑн-ҫке санӑн, вӗтӗ шӑрҫаран ӑсталанӑ чечексем чуна савӑнтараҫҫӗ. Телейлӗ пулсам, Турӑ упратӑр сана, малашне те ӑсталӑхупа савӑнтарсам. Телей кайӑкӗ юнашар пултӑр, сан тавра ҫаврӑнса ҫӳресе мӗнпур чӑрмавсенчен сыхлатӑр. Ҫывӑх ҫыннусемпе савӑнса малалла шанчӑклӑн утма кун-ҫулу вӑрӑм, сывлӑху ҫирӗп, кӑмӑлу савӑк пултӑр. Пӗрмай туякан вашаватлӑх, ӑшпиллӗх, ӗҫченлӗх нихӑҫан та ан сӳнччӗр санра. Эпир парнелекен юрӑ вара паянхи кун савӑнтартӑр сана. Йышӑнса илсен пиртен, юратнӑ аннӳрен, Надеждӑран, аппусемпе пиччӳсенчен, юлташусенчен, Асамат ушкӑн юрӑҫисенчен тата мӗнпур паллакансенчен, Катя, эпир сана юрататпӑр, юрӑ саламӗ йышӑнма ыйтатпӑр. Сирӗн пата ҫитес тесе инҫе ҫула тухрӑмӑр. Юррӑм парне пултӑр тесе сирӗн ума тухрӑмӑр. Атьӑр юрлар ҫак юрра, шӑпчӑк евӗр янратар. Тӑван панче хӑнара, ушкӑнпала савӑнар. Атьӑр юрлар ҫак юрра, шӑпчӑк евӗр янратар. Тӑван панче хӑнара, ушкӑнпала савӑнар. Ҫакӑ юрӑ ҫунат хушса тӗнче тӑрӑх кайтӑрччӗ, туссем патне кайӑк пулса ҫунат сарса антӑрччӗ. Атьӑр юрлар ҫак юрра, шӑпчӑк евӗр янратар, тӑван панче хӑнара, ушкӑнпала савӑнар. Атьӑр юрлар ҫак юрра, шӑпчӑк евӗр янратар, тӑван панче хӑнара, ушкӑнпала савӑнар. Ой, ярамар! Сире пурсӑра та ырлӑх-сывлӑх, телей сунса сирӗнпе пӗрле Асамат эстрада ушкӑнӗ. Ырӑ каҫ пултӑр, тус-тӑванӑмӑрсем! Савӑк юрӑ парне пултӑр, унтан пахи мӗн пултӑр. Савӑнтартӑр эс юрлани чуна уҫма пулӑштӑр. Атьӑр юрлар ҫак юрра, шӑпчӑк евӗр янратар. Тӑван панче хӑнара, ушкӑнпала савӑнар. Атьӑр юрлар ҫак юрра, шӑпчӑк евӗр янратар. Тӑван панче хӑнара, ушкӑнпала савӑнар. Ярава! Сирӗн пата ҫитес тесе инҫе ҫула тухрӑмӑр. Юррӑм парне пултӑр тесе сирӗн ума тухрӑмӑр. Атьӑр юрлар ҫак юрра, шӑпчӑк евӗр янратар. Тӑван панче хӑнара, ушкӑнпала савӑнар. Атьӑр юрлар ҫак юрра, шӑпчӑк евӗр янратар. Тӑван панче хӑнара, ушкӑнпала савӑнар. Пурте пӗрле! Атьӑр юрлар ҫак юрра, шӑпчӑк евӗр янратар. Тӑван панче хӑнара, ушкӑнпала савӑнар. Атьӑр юрлар ҫак юрра, шӑпчӑк евӗр янратар. Тӑван панче хӑнара, ушкӑнпала савӑнар. Атьӑр юрлар ҫак юрра, шӑпчӑк евӗр янратар. Тӑван панче хӑнара, ушкӑнпала савӑнар. Тӑвансемпе анчах тӗнче хитре, тӑвансемпе чухне юрлать чӗре. Тӑванӑмсем, пурӑнар ялан пӗрле, тӑвансемпе сарӑ кӗреке кӗрле. Шӑматкунсерен Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче 19 сехетре тухакан ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм хисеплӗ телекуравҫӑсем сирӗнтен ӑшӑ сӑмахсемпе шӑрҫаланӑ саламлӑ ҫырусем кӗтет. Вӗсене ҫак адреспа йышӑнатпӑр. Шупашкар хули, Ленин проспекчӗ, 15-мӗш ҫурт, Чӑваш наци библиотекин хушма ҫурчӗ. Саламлаҫҫӗ ҫывӑх тӑвансене, хӗрхенес марччӗ чӗре ӑшшине. Тепӗр кӑларӑмччен ырӑ-сывӑ пурӑнсамӑр.